Herkese merhabalar dostlar. Yeni bir videodan, yeni bir anlatıdan merhabalar. Bildiğiniz üzere ben hep hani ya yürüyerek video çekerim, ya durduğum yerde ayakta durarak ya da bir yere oturarak video çekerim ve hep arka planda hani green screen'miş gibi görünür ama hep gerçek ağaçlar var. Arka plan hani hep gerçek, öyle söyleyeyim. Şimdi bunun sebebi ne biliyorsunuz mu aslında? Genelde abi normalde green screen kullanılabilir. Ama benim için green screen'lik bir olay yok. Ben mesela arkadaşlar evde video çektiğimde çok canım sıkılıyor. Her zaman farklı bir alan. Mesela her zaman farklı bir alan istiyorum. Hem doğal hem güzel bir alan olsun. Bana da kârı olsun mantığıyla. Hani siz de sıkılmayın. Ben hep kamerada cam görünüyor. Ne bileyim yatak görünüyor. Ne bileyim giysi görünüyor. Bilmem ne görünüyor. Ne olacak abi? Öyle olursa her yerde canı sıkılır. Benim de canım sıkılır. Değmez, öyle içerik üretmeye değmez. Yani sanki ben hep evdeymişim gibi durmaktansa abi, hani ben spor yaparken mesela video çekiyorum abi. Bu aslında hem iki işi bir arada yapma isteğini getiriyor. Mesela ben yürüyüş yaparken bazen niye boş durduğumu anlamıyorum. Çünkü yürüyüş yaparken şu yüzden boş durmak kötü geliyor bana abi. Bir yandan hani canım sıkılıyor. Hani müzik dinle diyenler olacaktır. Abi o bile bazen çok sıkıyor adamı yani. Bir de ben hani bir şarkıyı çok beğendim mi 35 kere dinleyen bir şeyim, insanım. Öyle söyleyeyim. Nasıl olacak abi? Çok köse yerden gitmek lazım o zaman. Bana köse yerden gitmek lazım. O da olmuyor işte yani. Ve dostlar gerçekten hani hayatta bir kerelik şansınız varsa böyle, ben bu bir kerelik şansı kullanıyorum işte. Hani buraya belki 10 yıl sonra bir daha gelmeyeceğim ben. 20 küsur yaşından sonra bir daha hiç gelmeyeceğim ve hiç buralarda ben video çekemeyeceğim belki de. Bunu bilebilmek zor bir şeydir dostlar. Keşke bunu bilebilsem. Bu 10 yıl sonra ne halde olacağımı bilebilsem. Ama bu tövbe haşa Allah'lık bir şeydir. Hani öyle söyleyeyim. Yani keşke bunu bilebilsem. Ama zor bir şey işte. Dediğim gibi sadece Allah'lık bir şey. Ben sadece tahmin edebilirim ama o da zor bir şeydir. Tutar tutmaz. Hani tutmama ihtimali daha fazla var dostlar. Yani dediğim gibi dostlar, şu sıkıntı, ya ben evde mesela video çektim mi tamam, her şey elimde de dostlar, hani biraz da şöyle düşünmek gerekiyor aslında. Hani anam her zaman her şey yerinde her zaman her şey dibinde olmayacak ki. Ben bu mantaliteyle içerik üretiyorum aslında. Genelde bu mentalle bir içerik üretimi yapıyorum ben. Öyle söyleyeyim yani. Şu anda mesela YouTuber'ların birçoğunu evden içerik üretiyor. Kimse buluşup hani böyle ne bileyim video çekmiyor. Herkes bilgisayar başında ya oyun videosu çekiyor, ya garip böyle ilginç amaçlı videolar çekiyorlar. Hani eskisi kadar garip ve ilginç videolar yok. O zamanlar geçti de hani dediğim gibi bayağı böyle garip gurebe videolar var şu anda da. 200 kilo aldım işte, acı biber yedirdim. İşte 300 kilo aldım, 15 skobillelik biber yedirdim gibi videolar var. Abi bu içeriklerde adamlar hep bir binanın içinde, ne bileyim bir şeyin içinde. Abi o zaman sıkıcı oluyor yani, insanı bayıyor. Her zaman bir şey yedirmek veya bir şey içirmek de insanı bayıyor. Şimdi
Ben o yemek yiyen mukbang içerikleri yapanlara ben bir şey demiyorum dostlar. Mukbang içeriği dediğiniz şey tamam güzel. Ama bir yerden sonra fazla abartılınca özür dilerim ama boku çıkıyor yani böyle her şeyi yiyor adam. Her şeyi. Her şeyin mukbangini yapıyor. Elmalı turta mukbangi. Muzlu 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 ekmek şeyi diyelim. Mukbangi. Bunların hepsini yapıyor abi. Tamam bir kere yapıyor ama sürekli bir mukbang, sürekli bir mukbang. O insan da bir yerden sonra bıkıyor. Hem de sağlığa zarar. Ben öyle içerikler yaparım ayrı bir şey. Ama şu var dostlar. Bir insan da hep aynı içeriği yaptığımız sıkılıyor. Yani bu hep aynı bölgede olduğumuz sıkılıyor. Ben mesela arka planımı o yüzden hep değiştirmeyi taraftarıyım. Durumdan istifade. Şimdi öyle olmasa niye ben böyle yapayım diyeyim ki hani böyle yapıyorum diyeyim ki hani sebepsiz bir durum hani sebepsiz bir olay. Hani düşünün ki bu şekilde. Dostlar geri geldim. Şimdi de şöyle de bir durum var dostlar. Dediğim gibi her zaman farklı bir alanda, her zaman farklı bir durumda yapmak lazım. Ben mesela sallıyorum 10 yıl sonra İstanbul'a taşındım. Bu kadar güzel bir yeşilliğin arasında video çekebilir miyim? Bunun bir imkanı yok işte. Hani bunu yapabilecek bir imkan yok. İstanbul gibi bir yerde full her yer bina olduğu için bunun olabilme ihtimalini yani 0,1 gibi düşünüyorum veya 0,0,0,1 gibi düşünüyorum. Yok gibi bir şey. Milyonla veya milyarda bir gibi düşünüyorum. Burada hem boş zamanım çok hem de bir işim yok. Şimdi işim yokken bunu yapmak daha hoşuma gidiyor. Ve dostlar bazen hani yürürken hani video çektiğimi görüyorsunuzdur. Bunun şeyi nedir? Ana olayı nedir? Aslında ben spor yapıyorum. Videodan önce de yürüyorum. Bazen yemek yemiş oluyorum. En azından hani o yemeği eriteyim de kiloyu sabit tutayım. Yoksa çok kilolu bir insan olup hani yaşlanınca durum daha kötü olur yani. Ondan sağlığı da düşünüyoruz belli bir yerde. Hem de yani farklı bir yer görüyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Farklı bir yerde farklı bir Enes görüyorsunuz. Kimi zaman. Hani böyle olmak daha hoşuma gidiyor. Ha isterseniz başka şeyler de yaparsınız. Başka şeyler de yaparım. Ayrı da. Hani ben mesela dostlar genelde böyle çok özür dilerim ama genelde şey yapan çok mesela izleyicileri zorlayan, beni izleyen varsa çok zorlayan bir insan değilim ben. Hani beğenen varsa beğensin, beğenmeyen varsa beğenmesin. Ben bu türdeyim abi. Beni zorla birisi beğenecekse o zaman benim yaptığım işin bir anlamı yok. Hani adamın isteği gelecek ki izlesin, beğensin beni. İsteği gelmediğinde niye beğensin? Ben mesela yani bütün videolarımda dostlar hani beğenip yorum atın. Beğenmiyorsanız da yorum atın. Eğer beğenmediyseniz dislike de atabilirsiniz veya beğenme de verebilirsiniz diyorum. Yani isterseniz her şeyi yapabilirsiniz. Bu size bir özgürlüktür. Bunu veriyorum. Bazı insanlar zorluyor abi. İlla abone ol, yorum at. Abone ol, yorum at. Ben bunu tamam istiyorum ama bir insanı zorlayarak gelip şey yapamazsın. Koyamazsın oraya. Böyle bir dünya yok. Sen nesin? Ali Gram Başkesen misin? Ali Gram Başkesen misin yani? Sebep ne? Öyleyse yani söyle de bizi bilelim. Hani o mantaliteyi biz de bilelim. Hani abone olmazsan ananı öldürürüm, babanı keserim. Bu tarz içerik üretenler de var. Yani şimdi ben onları düşünerek söylüyorum bunu. Yoksa
Fifi. Ben öyle bir insan değilim yani. Zaten arkadaşlar YouTube'un da hepsi prim oldu anasını satayım. Hani böyle geri zekalı içerikler çok var. Bana denk gelmiyor ama mesela abi yani mesela videoyu beğenmezsen annen ölür. Veya annen yaşıyor mu git bir bak. Niye abi bunu yaptığında karşındaki çocuk sana bir çelenk mi verecek? YouTube sana tamam çelengi veriyor, hediyeyi veriyor da şey değil ki. Hani bu mantıklı bir şey değil. Hem insanların duygusunu kullanıyorsun. Buradan böyle gidiyor. Hem de ailevi değerleri kullanıyorsun. Yani niye ki? Hadi ben inanmam. Bakın. Hadi ben inanmam. Bakın ben 19 yaşındayım. Ben yaşımı başıma almış bir insanım. Ben kimin yaşadığını, kimin öldüğünü bilen bir insanım. Ama 5 yaşında bir insan, özür dilerim ama 5 yaşında bir çocuk bunu anlamaz. O zekaya ulaşmamıştır, o beyine ulaşmamıştır. Onunki cücük bir beyindir. Ben anlarım ama o anlayamaz. Sen belki orada şaka yapıyorsun. İşte öyle yaparsan böyle olur, böyle yaparsan o olmaz. Orada şaka yapıyor olabilirsin ama o anlamaz onu. Like atmazsan annen ölür. Veya yorum atmazsan baban ölür. Hani böyle bir içerik gerçekten üretmek kimin aklına geldi ilk? Ve kim bunu üretti, nasıl bunu yaptı? Bunu ben halen daha yani aklımı karıştıran bir gerçeklik yani. Niye bunu yapıyorlar veya ne için bu çıktı? Yani hadi mukbang'i anladım. Mukbang bir içerik yani yemek yiyorlar. Hadi ASMR'ye de bir yerden sonra evet ama boku çıkartıldı mı hayır. Ki beni de rahatsız eden bir gerçeklik. Öyle söyleyeyim. Ama şimdi dostlar bu içeriği yapan adamlar bence akli dengesini kaybetmiş. Milleti tehdit ederek abone kazanılmaz. Sen öyle diyorsun. Sen ne içerik üretiyorsun ki ben sana abone olayım? Veya o çocuk sana abone olsun. Sen bir içeriğini üret de onu görelim. Hani milleti annesiyle, babasıyla, ailesiyle, bilmem nesiyle, diniyle, imanıyla ne bileyim zorlama yani. Senin ne içerik ürettiğini bilmeden o niye abone olsun? Saçma. Mesela Ahmet gelecek diyecek ki ben sana abone olmak istiyorum. Sen benim ne içerik çektiğimi bilmiyorsun ki. Niye abone olasın? Bakman lazım, anlaman lazım ki beni. Abone olmanın da bir anlamı olsun. Hani gerçekten dostlar hani bunun bir amacı, bir tevfiyesi yok. Hani yani böyle insanlar çok amaçsız içerik üretiyor zaten. Gerçekleri saptıranlar da çok var. Mesela ben ASMR içeriklerinde de dediğim gibi ben ASMR içeriği sevmiyorum dostlar. Birisi bir şey yalarken onu dinlediğimde rahatsız oluyorum. Adam ağzını şapırdatıyor. Ben onu dinlemek zorundayım. Ben kendi ağzımın şapırtısını bile duyunca şey oluyorum. İriti oluyorum. İrite oluyorum. Nasıl daha az bu sesi çıkartabilirim diye kendime zorluyorum dostlar. Yani milletin ağız şapırtısı çekmek zorunda değilim ki. Hani bunu izleyenler herhalde biraz zevk alıp ne bileyim duymak istiyorlar ondan. Hani haz alıyorlar. Birisinin ağız şapırdatmasından, birisinin bir şey alamasından haz alıyorlar, zevk duyuyorlar böyle. Çok iyi bir zevk ki sefa alem yapıyorlar. Onlara da ben bir şey demiyorum abi. İzlerse izlesin ama kalkıp da izlediğinde iyi bir şey olduğunu söylemesin bana. Bana kötü. Benim fikrime kötü. Ben şimdi yaptım mı çok mu iyi olacak abi? Sen benim ağzımın ASMR'sini mi dinliyorsun? Dinle de yani niye dinliyorsun? Bunları yapan insanlarda da bir akıl kayması var. Bir amaç yok. Gerçekten. Bunları izleyenlerde de yani hem izleyen haz almak istiyor hem de
yapan da haz alıp zevk almak istiyor bundan. Sanki anası satayım yemek yiyorsun zevk alacaksın. İbne. Yani neyiniz zevk alıyorsun ki? Çok saçma. Hani dediğim gibi nerede ne kadar çöp içerik var biz topladık anasını satayım Türkiye'de. Şey oldu. O da başa bela oldu işte. Hani benim gibi işini iyi yapmaya çalışanlar ezildi. Arkadaşlar mesela dediğim gibi benim gibi böyle orijinal ve kaliteli içerik yapmaya çalışan çok insan yok. Ben mesela gördüğünüz üzere benim hiçbir videomda şey yoktur. Genelde küçük resim yoktur. Niye diye sorarsanız ben yapmayı bilmiyorum. Bilsem de elimde o kadar iyi bir bilgisayar yok. Telefon da o kadar iyi değil. Hani o uygulamaların ne kadar özellik istediğini ben biliyorum yani. Tahmin ediyorum ve o şekilde olmasındansa hiç olmamasını tercih ediyorum. Hani bazı insanlar daha dün gece açtığım yayında bir kesim. Arkadaşlar ben bu videoyu ayın 13'ünde çekiyorum. Geçen gün 12'siyle bugün 13'ü dünle bugünü birbirine bağlayan gece yayındaydım ben. Birisi dedik sen git uygulaması indir. Böyle edit uygulaması indir. Çok güzel dedin de dayı hani benim elimdeki telefon zaten oyunları zar zor kaldırıyor mu kaldırmıyor mu onu da anlamıyorum ben. Hani bir yerde bir sıkıntı çıkıyor işte. Ben onu düşünmek zorundayım aslında ama bir yerden sonra da diyorum abi ne kadar iyi olabilir? Nasıl bu kadar iyisini yapabilirim? Yani ben hadi yapanlara ben bir şey demiyorum dostlar. Onlar da hakkıyla kazanıyorlar, yapıyorlar. Bakın. Bana ne? Bakın bana ne? Yapıp kazanıyorlar. Ama ben onlar kadar iyi olamam. Hani olurum da şöyle bir dünya var. Benim elimde onlar kadar para yok. Onlar kadar para olmasını da geçtim. Bir anda böyle iyi bir şey çıkarabilme ihtimalim yok. Kendi çapımda iyiyim. Yaparım bir tane küçük resim. Koyarım ama o da zor bir şey değil. Yapılır. InShot'tan işte e, Pixelr'dan bilmem nereden yapılıyor. Oralardan yapılıyor. Yani sıkıntı olmuyor. Yapılmayan bir şey, yapılamayacak, olmayacak bir şey değil. Eğer ki olmayacak bir şeyse zaten iş zora biner. Hani benim için kolay. Yaparım da elimdeki cihazlar o kadar güçlü değil şahsen söyleyeyim. Şu anda mesela bu videoyu çektiğim telefon ne o kadar iyi ne o kadar kötü ortalama bir telefon. Deseniz ki sen kamerayı kullanıyorsun, video çekiyorsun. O ayrı şey, o ayrı şey. RAM'i 4 GB oğlum. İşlemci zaten Allah'a emanet. O kadar kaliteli bir işlemci yok. RAM desen 4 GB. Ne oluyor? Çöp oluyor işte. Yapamıyorsun. Yaptın mı da hani 10 dakikalık video için yarım saat yok orada bir yanlışlık çıktı onu düzelt. Yok bilmem ne oldu onu yap. Bunu yap. Bilmem ne yap. Ne oldu abi? Bok oldu. Hiçbir şey olmadı. Yapamadım. Hani olmadı. Öyle söyleyeyim. Ben uğraşırım ayrı bir şey. Yaparım daha ayrı bir şey. Neyse dostlar bu videolukta bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Like deyip yorumlamayı unutmayınız. Görüşmek üzere.